naende otebire ng'ana momorusi iga momoire the moment agutacha geita gagugagukwa oikera unasibete ebire yarenge 795 bono nchigaki nare gosaba abarigeri bonsi Inka TV na body yonsi akimotokonya ase moranyare Konyoyomino karoche Konyoyomino karoche nayo sese ni wewe go koroche nayo sese ni wewe go koroche yaere kyo wasimeka mama na kyo kogasa yaere kyo wasimeka tata na kyo kogasa korama yo otakorosa Konyoyomino karoche Konyoyomino karoche nayo sese ni wewe go koroche nayo sese ni wewe go koroche yaere kyo wasimeka mama na kyo kogasa yaere kyo wasimeka tata na kyo kogasa korama yo otakorosa. Karibu sana umwanchi mulgerelia Inka TV. Lero twatachire ase ensemo ya Nyakoiba ekinyoro kia Bosoti. Twatariro yo moito obwate emechando unyarete kwa baga gosiri omonginoe. Enga kia bete ka konyoro mwana through operation akaira chinga kichinke akamanya gosira. Lero twikire gaiga tumanye exactly what happened. Abaligeri na moko motegerera buya omokonye ase moko nyara. Karibu sana tuchake asobwa. Majetane Bridget karibu sana. Amalieta ungaki. Sanarabia. Samalieta Nkoroko Richard Yakwara ya Mosati. Yaga na onke kinyarukia Nyakoiba. Okay. Amalieta mungino. Mungino ne gari ko kwa peni na kirugo Nyakundi. Nyakerenga mwamenyire nere. Kuru mwanyuma nete mpaka bonera. Twanyuma nete nero muti mwaka 2010. December 20. Abana mbali ngaboniga mubwate. Ana tubwate batatu. Batatu. Mumura naro. Amura babere ni nyaro. No yo mwikara stenere gabo. No inyaroke. Mumura naro inyaroke nare. Alafu nendo yonde naro. Ndengo siwa. Okay. Nakibono yaringi ngayo muchando chakerete bakaga chakurwa nendo nya gutwara chi complication buniche kwa bana renga abana mubwate batatu already. Asa abana abanyorire bonse tanye gutwara muchando ngabunoyo. Kene kiyache tege muneka gani nande bono rende kairo bogima bwayo. Unaringe murito chinga kiti chionse mitinyi onya kurwara tana kuibanda ndi achagete kurwara ono kero ya nenge tare 16 botu twaragire bikamara wabaiga oteba nende ngenda ya murumire tokumumya kirende gucinya gitari Kenya nyamwa Joel Joel na mwama lyogo oba byarende kabuguki on Thursday on Thursday karaba byarende ntwataka be discharge tukabuli mu gitari agatamu cyando toyo tiyambara osali bili yaino so swate karaga ndende ogenda cha ayanke uchikwanda cha ayanke ale konyoro yeti amanyinga uchiro mu gitari ndako mutenga ya no wante bingende mu cyando orekanirega mu gitari urende bona kamote ya kwa yikereo minyoka guchinye gitari ya busongo ram linde na ora akonyeke utwa minyagete mukamurusi Kenya mukamuira busongo tukamurusi Kenya tukamuira busongo ram akabadi mitete yoro kaiwa malio lende guchika chinsa isano chabutuko aho tutenga ya atakero operation nande mbabwati manyinga atakero para ono ometenyi konyeire ngaikire nye tano Nimo nemetenyi sita. Kwenye tarika konyoro mwana. Tarika. Okay. Ono gotenga lende haya omwana asirere tenda atakira kwa operation. Tukani takonya gotokora gwetera tabwate manyinga. Ogo tutuma gochitabaka. Taba eyere saa 5 ya utuko. Tuikatabaka bakamwadimiti bakamuriereri cyuka kinsa 11 cyamambe. Agotanga na barabulende mbakunyara. Bagatutuma goche nyagitari ya nyangena.
ibonero on Saturday morning katoikororo toko abanyagitari banyange na record bakaligerende bagatanga yaya muire tenweke usimuire varo Chinchi sirenga. maambi age saa 12 saa 12 yarenga ono oge ikalende giansinya arangeria bakoyonerende bamente birangereri na baicha ngabaeresa muna konyora umunyagitari atutebire bagateba yaye sauriere emergency tetwende nyagitari jerugura ya Medford na barabo services babwate mbiye chire njiri bo Abo bado bosongo. tukaendende nyagitari ya Medford. That's now on Saturday morning. Twanda Medford mbate makumu rware gawate pressure yange igoro bagatema kuyira ninse abayira ninse kaende kinse chamaro akaranga bono yabeire inse na bakamukora operation sambiri gachigo ikabagoturangari bagotete yaya yabeire successful ende bagotwira bagatorokia omwana bunasirete ende nangina rende at least mbiare rende tigatorole tokonye ngina igoko siri omwana osiri na mama mwabo mwana gasirire operation yabeire successful tigatusabire ngina abebia abana nabo mokonyora. That's what bantebete Ono kaimukia omwana bono rituko kabogo kion Sunday nkaimukia omwana rende nkamuira karende nkamoreta naye bweka kwaringe nange with my sister. Okay. Mkamareta nkaga tukamututa rende ona abanyagitari konyora bantebiri konyora obutuko bwabo ebiri yabete 169 169,000 bagantebi sauri tubwate ebiri enene yani churches chaitu chire igoro genda orete 120 wakane echichinde tolikerane murusio murwaire inoga mumwire nyagitari ngao era abachachi nsake ngaicherende bana naicha twaligalie tichibesa ntwachibwate kogere yabete emergency twaligalie tiga tukarora bintu byare koboneka tukabone ende okaira ni chibesa buchinyagitari tukagenda on Monday nkaira ni chibesa nkaba since chupeni nanko ngogamba aringi gukwana aringi penda ngukwana aringi okoragira mbuya aringi okoragira kwa kutari koragira kugamba na bakugamba lakini batetenga gakwa igwendagira yemeke otari koragira normal ono kana ikonko bachibesa tugusabiri faro rende bagakana bagataya aya twaroria condition ya tilingia kuramutia turamurige matukabere mumanya kwande nyagitari ngao nakabera abo matukayabera bona kana kobera abo ai no kwa murendete bado no nani ono rende gochikono Wednesday night akari kuigubobe ende kabimba karongo boli munyagitari ante yati ko munyagitari omone na chimambi elinda gote inkienda yaye kubimbera kabwaki on Thursday kirete isiko igangara konyora munyagitari oyo gocha ontenga yaye munyagitari omone na bwakiresi ogoteba na tete ukwana na abantu be family ya penine ai no kwa aringi no na aringi bono nche musisto yu atebete kakira abakoyone chisimi akira n'abantu kuruka chisimi bagaicha kero baicha eno munyagitari oyo omone nagaika atutainga yayo murwairo ino twamutemire kumurwari amatuka amange akintari gochinja bono rende kubatei mumwire Medhill ya Eldoret aratemu kurwari woro bono akero
ekero rende atotebia igo tukamotebia rende tomorwaire tomoire ate ang'e mokorakirie ebill ya 1400 chibasa chiatigarete ni 1400 bono nse chia matuko ayo na chia matuko ayo bono bamentete okay chikaba 1400 mama wata chibasa chichinga kechi anto abwatebesa bono ekero atotenga torakirie ebill igatokongera tukarangeria omonyagitari oyo omokonyoe bono ntwamineti binto agotote tokagenda tukamotebia rende genda ango omanye ng'anki omonyagitari oyo amineti omonyagitari oyo agacha agatote ng'a yaya omoindi otebire omorwaire oyo iga arwarete chinyigo arwarete lini na amara aya asarigete naende otebire ng'a namomorusia iga amomoire the moment agotacha geita iga agwa agokwa ngota nabo batebetirie okang'a etagoika bono omonyagitari oyo twatumete agachi gokwana na omoindi ate ng'a tagoika tokirete ensagu rende bono tore shocked tokara konyora ogotoretera eform agoteba ng'a tosaini so that batige medication gekogera the more bakomomedicate ebill egasete gokina naende rende tari gokonyeka so tokarigia kwanga kere nabo bachete bagatobetereria togasaini nigo ati gwatagete gosaini natagete gosaini gekogera enchera bagontebia yaani buna bono ng'a omong'ina nasire ng'a bono tokonyara komokonya barabwo mbakonyara komokonya abirako nonye chinguru chiang'ererete na amaboko atare konyara kobwata karamu ng'a ngosaini pole so ngaderegeti abakoyone basaini nabo baonchekanete na eform eywo na barabwo bakanga kirende finally bagacha bagantebia ng'a yaya bono there is nothing we can do natomoire abwo buna batebire binto ebi mbiri kobwena so togasaini naye gwasainete inche nasainete immediately bakagenda chipipe chiri bamobekirete echi bakobekera amanyinga bakarusia bakamotiga borera abwo abwo penina nakoroche gose tari gokwana bono by that time tari gokwana taemanyeti yani she was almost gone bono rende buna bamorusia bakamotiga borera abwo anto buna batwarangeraneti rende ng'egekone kiabeire gekogera omonyagitari atete ng'a we are counting hours twarangeretie abanto baminto bagacha rende bakana komorera abwo omonyagitari rende naigete agantebia ng'a naye omwako nkamotebia gantebia bono aye ogocha ona kobera asara rende oigwe ng'a na yaya omoere so bono inche nabo narenge abwo bono rende gachigoika saa na isato chia mogaso saa 8 nyasaye buna are nyasaye kenda rende agaika akaboka naende akaba buya kaboka mpaka mogokwana akaba buya agataboka amata aria onye waichire omonwa akarua maino aria aromaneti akaba buya togachaka gokwana ante abange mbaminyogete bakarora baroche ng'a na egekone kiarenge na omonyagitari oria omonyene ekero arora ng'a obeire buya nere agastuka finally naende bachagete medication maybe baroche ng'a we are losing money naende bagachaka medication abwo konya naende mwasainire konya twasaine naende bagachaka medication turende togateba ng'a nabakini buna bagokini tiga omorwaire abe buya so since that time nare buya kaboki on Friday nare buya Saturday nare buya Sunday nare buya twachakire komotarima agwo endagera ochakire gwesabera bono apart from eria emeki agachaka koria endagera ya kawaida komwa barenge omochere akoragera buya akoragera buya
bona akaikaso agwesabera enderema so basani bane mbare bosongari kana kubatei bakundoseri bamoretera twamwa bona akagenderera buya ona banyikinyoro mbachi nyagitari agu bamorora bakansaba ebire kana nkabaguseri nkaba so gekabakuna Arocho chibasani chinyingi sana. Kero kia bakuna mbaicha nka ase tata Jumatatu botuko gamba uri ndo bakometeya antu achiete nyagitari bachiete no tata mba motebeti bakometeya aya eishweli yarenge tachi twarengereire nde tokonya omwana ori torosi no nka muchango iga natomwana onyenke igo takuna gusikeri tata kang'akera esimi Jumatatu botuko erio that same day bakwanete na abanyakenyoro abo ang'akera esimi okombori ng'aki omorwaire kometeya omorwaire obeire buya Nyasaye omokonye nyembesa yatuka na bare gosoka ande ibo na abanto mbacha babere batatu batige ba trespass bataka rende mambioch obakera esimi bakere na abande ba select oba invite officially rende obatenga aya ntutaitaka muchango igana so boga kichumaina nanda akang'akera maambi kameteya aya ngochando ichumaina okomboyi ombi yare kometeya mbi yagenderete kabisa ante ibono ayenchwo ora abanyakenyoro abo gose mbagokonya kana koba nche nabwate freedom yokoenda ase omwanchi one tagekende yonsi nare kogenda mbare gonkana of course mbabwate feasting hours maambi na marogo lakini inche mbang'etana okay tagekende yonsi nkoenda nare so nkateki tata advantage ande buna tata ndangeire nkamanya tindi gochi kobera nere botuko tukaragosoria nere almost chinsa chinyinge sana Mkonya kogamba tubuya. tukugamba buya bono egoika saa 6 saa 7 kometeya tata ondangeire tata nandangereti naende bono ntaete koenda tebia akoe tata okorangeire oranyore encheri ndanyorire endae nakoe ebesa gaki inche monsokia Nyasaye onkonyete so mwakera okwaeri agantebia nkwanerania abanto ngacha ngaika nka saa 9 buna naika nkanyora tata akang'a amarieta aria abanto bari nkabakera esimi nkabarigia rituko ria Jumatano rende marogo mosani one naro omenyete etown nkamoteia rende arosia ching'eni chiria chia kawaida airera omorwaire rende rituko rikobwati ria Jumatano Jumatano kaba bogokinka mwakera esimi maambi saa 12 komoboria ogontebia aya ching'eni narosia ribu nchera nde gochia akagenda buna agenda tachieti kong'akera simi bwango obwo ng'akera saa 2 iga rigereti saa 3 ontebia ng'a yaya naikire aki rende okorora ng'a pendi na omorwaire are ake omonto nare orenge eward ima okoreire operation abwate goita akorerwa operation omonto oyo gachia osira botuko bono okorora tari na naende iga ang'usa incho erinde mokwane nere nabo oranyore ebirengeri biaye bikoirana bwango so nkarangeria omosani one naende nare ore Nyakoiba high school abwate epikipiki agaicha rende nkamoeresa togachaka esabari ya koenda Medford twaika Medford rende geita iga tokonyora omosani oyio natomete maambi ontebia ng'a yaya nari nosirire Agekonya toraika ororo. ekonyora tindaika bono ekero antebia igo omosani onde oyong'irete na epikipiki mostly nere ngocha aro nabo tokoa batato igo nere bono iga amotebeti ng'a tiga ebinto mbire ogokwana yaani negosoria obwate nonye inche ting'aminti ekero agontebia ng'a ng'ake esimi gochika ng'a nari nosirire
twamutete ngaya negosori obwate tukaminyokanire n'omomura oyo gochia ase eroom ebe nabekire twaika iga gesieri tokara konyora omona ase ogosoka na ebinto biria bakorwareri tokonyora okoeni iga rende ogosoka togotwoma omorango iga twanyorete ben nabisire egetambaa ekeragu bono rende tukanya ng'a ben osirere nabo yarenge kong'u sana kuaccept korwa bono okasoka korwa eward bono inche ting'amineti goetera estate namotigete ore on Tuesday nabo yaani ono mwakwanire nere mpaka gwatebire rende okwania abana mwachire buya oche mambia onyore ng'a taiyo bono kera omosani one otwarwete nere nka natemete koboria omonyagitari nkamotebia ng'a yaya ben na mbuya arenge ekero amosibia 10:00 11:00 mpaka breakfast iga aria bono tokarora naende atomenta obororo kogera ekero aria breakfast 11:00 buna achaka koorokia signs 12:00 koboria rende agosuni rende ng'akiri bono rende nabo nere atotebeti ng'a na inche egiansinya gose na omorwaire konyora narwarire na inche nerikwani chifunia ng'a ben nobeire oboinire mogosoka more bono osirire akwamanyiri abanto ase kwaacceptire bono taiyo mwabwate ebill eria ya nyagitari ere enga yachete ekaba mpaka goikera ogosira kwaye goikera buna asirete iga ebill yarenge 795,325 eki bono nachio omoindi agotebia ng'a twakane chionsi konya nire enga mwakanire twakanire twakwaneti na abakoyone basani na efamiri rende nkaba ntwarigarigetie iga twakanire 218,000. mwakorire emibango ende iga ase ya amatanga ase oyo gwakana chibill mwakorire nonya omochango nkaba bono nkona goikaransa tore ntorabeka ituko ria omochango goetera ebill eye nabo etokong'erete naende bono ase twayaikeire ndoche konyora twa-exhaustire our resources twatete mbuya toonigere egento naki rende ben nabe buya bono so far ntobwati kende kenyoro gekona goikaransa naki rende twasinyire ng'a ng'aki tokonyora ebesa eye igo egeka korwa asirete ewiki ere gose kasirete rituko ria Jumatano wiki eri wiki eye ebill igo nero yagerire ng'a morachaka emibango ya amatanga gose nino mwanchete ng'a tiga moraira chingaki omanyete emibango ekoenda na ebesa bono ntoraikera besa naende rende nkona gotema bare kona korigia chinchera baranyore ebesa lakini rende so far bono iga ntoraikera besa eratokonya totebe ng'a amatanga mambia ekogera ntoranyora enchera yo torateme tonyore ebesa eye mwakwanire na nose na aba MP abaraia aba baga chi MCA abagambi iga mwatemire kobakwanera kogamba amo na barabwo babakonye nonya naki ntwarigia gopropose ng'a tonyora abanto baratwirere rigoti intwe personally ntokonyara bono tokona korigia abasani aro gose mbabaikere egasi konyora yo okora nkaga iga nere ase ogokonya efamily yago egasi yane inche na ebibarua nkona goita tobwati egasi permanent na ebibarua okonya gokora ebibarua nkona gokora kwarigia endagera ya kera gituko bono ase abarigereri baito ba Inka TV mokonyi ki oragani korwa ase bare bono inche gaki nare gosaba abarigeri bonsi ba Inka TV na board yonsi gaki motokonya ase moranyare
asa muchango bwe chibesa motokonye ndogotoretera 10 na 20 nabo togotang'ambia. Pole sana tutete gugotomera sekendi gusagwakire aku encourage na nena mbayo yesimu gucha saba aligereria Namba yane yesimu ere 0711 25 44 49. Rieta Richard Nyakwara Mboset. Na uko irorera na indelima yotaranyora 07 11 25 44 49. Okay. Ena rebill. Na rebill. Kunyoro chiri mwaka nchiri kirega. Chituruete 218,230. Toto ya lenga 795. 323 ne sumune chira moyo. Bono tuwate balance ya 577. Okay. Olio ndegwanse turigete nene no matenga no bwato bokonyo. One mia yao se 200 yao na bego konya family. Ndu twatagire gaiga tuiguro mugano bo ngakia betenge mpaka peni na kanyara ko bakagusira. Utigira abana baya bakeno bari gaiga mo baroche no mugakoe. Amogendete abana aba batatu babiri oyo matayoga. Oyo ndo. Oyo munero gaiga uraira. Asante sana asoko tolemereri na soko ligereri mpaka bonaiga tigatumira ne chinga kinainde chinde onye tora subscribe, please subscribe Inka TV. Till next time, bye.